daginn og velkomin í Silfrið. Það er vika liðin frá kosningum. Þannig er að reyna að mynda við ríkisstjórn og þátturinn ber náttúrulega dálítið mark af því í dag. En við erum að ræða fleiri mál til dæmis samskiptamiðla. Economist fullyrðir að samskiptamiðlarnir séu beinlínis orðnir hætta fyrir lýðræðið. Það má velta því fyrir sér, það standi við þessar yfirheyrslur í Bandaríkjunum vegna þess hvernig Rússar notuðu samfélagsmiðlana í forsetakosningunum í fyrra. Þetta er stórt mál og skiptir okkur máli og alla heimsbyggðina þegar notendur Facebook er orðnir 2 miljardar. Við fáum hingað Birgi Jakobsson landlækni. Það var að ræða við hann heilbrigðismálin og það nú kannski spurning. Nú að hugsanlega taka við ný ríkisstjórn. Hún ætla sér svolítið að gera stór átaki heilbrigðismálum en Birgir landlækni segir að það sé ekki nóg að setja bara peninga. Það sé varasamt að setja bara peninga í kerfið. Það þurfum við líka að gera kerfisbreytingar. En við ætlum að byrja hérna á vettvangi dagsins með Stefáni Óskarsdóttur stjórnmálafræðingi, Þorsteini Pálssyni, fyrrverandi forsætisráðherra, Aðalheiði Ögmundardóttur, blaðamanni og Svavari Gessinni, þú varst menntamálaráðherra einu sinni Svavar og hefur ritstjóri Breiðfirðings. Ritstjóri Breiðfirðings, já, og Þjóðviljans er eina til. Aldeilis. Já, eigum við kannski bara að byrja á því að athuga hver staðan er Aðalheiður. Þú hefur fylgst með þessu í þinni blaðamenn. Hversu líklegt telurðu að það verði barn og brók, að þetta verði ríkisstjórn, þetta samtal fjögurra flokka? Það er ekki hugmynd um það. Þú sagði við með að við vorum búin að hringja 3000 símtöl. Nei, ég held að mér finnst alveg ágæta líkur á því. En það er þetta bara, maður er náttúrulega ekki inn í herbygginu, maður veit ekki alveg hvað hérna, en mér finnst allir vera, ég held að þið langi öll til þess. Ég upplifi það einlæglega einhvern veginn, ég svona bara ímynda með það að það sé alveg ágæta líkur. Það er náttúrulega spurningin, ég menn á betla að það er frekar mikið leynd yfir þessum viðræðum og þegar er leynd eru menn kannski að taka hlutina alvarlegar en síðast þegar flokkarnir voru í stjórnarmyndun fyrir eftir síðustu kosningar þar sem stóð alveg bönan út úr öllum eftir hérna hvað einasta fund. Svavar, hvað heldur þú? Nei, ég held að það sé alveg rétt sem Aðalheiður segir að það er svona líkur á að þetta takist en auðvitað veit ég ekkert það frekar en aðrir. Og þetta er eiginlega bara dálítið eins og kjarasamningar, það er ekki að búið fyrir en allt er búið, skilur. Fyrir síðasti punkturinn í málefnasamningnum eða eitthvað þess aftar er komin á sinn stað að þá eru hlutirnir búnir. Þannig að ég sjálfur sér að þá mér finnst svona vera frekar bjart yfir þessari tilraun og menn séu svona frekar glaðklakkalegir og í góðu skapi í öllum meginatriðum að sjá á myndum. En þetta með leyndin, mér finnst ekki mikið leynd yfir þessu með að við það sem að eiginlega þarf að vera, fólk verður að geta að tala saman í skjóli og mér finnst að það hafi verið raun og verið alveg bara eðlilegar frásagnir, raun og verið stundum nokkuð ítarlegar af því hvað er að gera tæknilega. Við ekki að vitum svona efnisatriði. Þó ekki væri. Nei, en þetta var náttúrulega ábyrgðandi í síðustu kostningum að þar... síðustu stjórnarmyndunum er verið, en þá var þetta einhvern veginn allt opið og menn byrjuðu í rauninni bara væla strax og þeir kom út af fundum. Nú hefur Katrín sagt og ég held fleiri að fólk hafi lært til mikið í fyrra, þannig að vonan þetta er þannig og menn eru sérst að eru þau ekki að tala efnisatriði í hugsalegum stjórnarsáttmála og hefur ekki, mér heyrist að Katrín hefur lagt á það áherslu að fólk verði kannski að íta einhverjum svona stórum ágreiningsmálum til hliðar og reyna það og fara í svona almenn atriði sem nokkuð víðtæk sátt er um. Hvað þýðir þetta? Ég veit svo sem ekkert það en svona þetta er andinn að fólk vilji reyna að ná saman um hluti sem að eru kannski liggja kannski einhverju leit í augum uppi, en verður samt að raða niður og þau eru búin að setja þarna saman í 2,5 sólarhring, skilur við, þetta er ekki neitt. Hvað voru þeir lengi að mynda ríkisstjórn hérna Sigmundur og Bjarni? Þeir voru 3 vikur að borða vöflur hérna fyrir austan, skilur við, þannig að þetta er engin tími komin og eðlilegt að fólk á að taka sér tíma og vanda sig í svona. Þorsteinn, hvernig metur þú þetta? Já, ég, þetta eru svolítið merkileg kosningaúrslit. Þetta er mikill sigur tveggja popúlistaflokka og við fengum svona popúlista úrslit í kosningunum 2013, svo datt þetta niður í síðustu kosningum en kemur aftur inn núna og mér sýnist að flestir flokkar vilji losna við að starfa með popúlistaflokkunum, nema þá sjálfstæðisflokkurinn, þannig að það liggur svo sem
svolítið beint við að þessir flokkar reyna að mynda stjórn og ég held að ef þau vilja klára þetta þá gera þau það. Það eru helst líkur til þess að framsóknarflokkurinn hann geti hugsanlega farið og myndað stjórn með sjálfstæðisflokknum og populistum og en ég og þeir hafa það val ennþá. Já. Og en ef framsóknarflokkurinn vill þetta þá þetta getur hann gert þetta. Mér sýnist að það séu nú fyrst og fremst sko séu þetta samningar á milli framsóknarflokksins og VG. Hinir flokkarnir fljóta í raun og veru meira með. Það sem Svavar var að nefna hér að menn var að tala að gera samninga einhver fá atriði og þetta hefur verið svona stefið í því sem sagt hefur verið. Mm. Ég velti því svolítið fyrir mér þegar að þjóðfélagið er flókið, þjóðabúskapurinn er flókin, samastendur á mörgum málefnum, ákvarðanir á einu sviði hafa áhrif á annað og þetta mun ekki breytast þó menn segist alltaf að semja fá atriði. Þannig að þessi ríkisstjórn eins og allar aðrar þarf að fást við mjög flókið og fjölbreytta flóru í efnahagsmálum og öðrum sviðum. Þannig að ég held að annarkvort eru menn að reyna að blekja sjálfan sig eða að menn eru svona að reyna að blekja þjóðina því að menn myndi ekki ríkisstjórnin með þessu. Ég tek til að mynda eftir því að það nefnir engin sko viðskiptajöfnuðin sem hefur verið að minnka jafnt og þétt að undanförnu og ef áfram heldur sem horfir þá hverfur hann og verður kominn viðskiptahalli og menn muna að það var viðskiptahalli sem bjó til hrunið og þannig að mér finnst að stjórnmálamennirnir ættu og þeir sem eru að mynda ríkisstjórn ættu að ávarpa þetta sem blasir við og talum það við þjóðina og segja hvernig þeir ætla að mæta þessu og vegna þess að hjá því verður auðvitað ekki komist. Er ekki hugsanlegt að gerist þeirra stjórnin er orðin til, Þorsteinn? Jú, en það er það sem ég er að segja. Ég held að það sé svolítil blekking að horfa fram hjá þessum stóru málum sem stjórnin þarf raunverulega að takast á við. Og menn þurfa svolítið að tala þessa hluti við þjóðina. Við skipta jöfnurinn, hann brennur upp í Costco núna jólin. Það er nú ekkert vist að með sig að horfa framhjá þessu. Það er ekkert vist, en allir formennir tala þannig við þjóðina eins og þeir séu að horfa framhjá þessu. Það er bara að sleppa sömu málum. En menn eiga einmitt að tala þetta því að þetta mun hafa svo mikil áhrif ekki bara á afkomu heimiluna og einkaneyslu heldur líka forsendurnar fyrir því hvort hér hægt að byggja velferðarsamfélag á traustum grunni. Þú óttast sem sagt að við séum að sigla niður, fara í einhvers konar niðursveiflu, efnahagslega niðursveiflu. Já, það spár benda til þess að hagvöxturinn, það muni hægja á honum. Við sjáum að viðskiptajöfnuðurinn sem hefur afgangur á viðskiptajöfnuði en mikill halli á vöruskiptajöfnuði, þessi afgangur hefur jafnt og þétt verið að minnka og ef framheldur sem horfir, já, þá er hætt á því að við getum lent í viðskiptahalla og menn þurfa allavega að sýna fram á hvernig þeir ætla að stjórna og mér sýnist að menn þurfa að hafa mikið aðhald að einkaneyslunni ef menn ætla að koma í veg fyrir viðskiptahalla. Já. Og allt þetta finnst mér að það sé stjórnmálamönnunum sé skylt að tala við þjóðina. Stefanía. Já, ég held að það liggi nú fyrir margar vísbendingar hvað það er sem þau eru að ræða málefnalega og það er ekki bara þessi stóru mál sem að í raun allir Íslendingar eru sammála og það þurfa að verja meira til velferðarmála, það er að segja heilbrigðis og menntamála og innviða uppbyggingar að öðru leyti. Það hefur komið fram að Evrópusambands aðildin að hún verði ekki til umræðu á ís næstu árin. Það hefur líka komið fram í máli Sigurðar Inga, þau vilja setja afnám verðtryggingarinnar sem málefni. Já. Það hefur verið umdælt, sérstaklega í röðum verkalýðshreyfingarinnar sem er afnám hennar. Stöðugleikasjóðurinn sem að Lilja
Alfreðsdóttir hefur verið að tala fyrir. Maður geti ímyndið sér að það væri eitthvað innlegg þarna líka. Aha. Það sem fer inn í slíkan sjóð eru meðal annars tekjur af auðlindagjöldum og öðru slíku, þannig að það lítur líka að vera til umræði þessum viðræðum. Þau hafa líka nefnt það, og Katrín síðast í gær, að þau væru að ræða kjaramálin og samningarna sem standa fyrir dyrum, hérna, bæði í almenna markanum og opinbera markanum. Og það náttúrulega að fenginni reynslu og skynsamlegt að hérna, átta sig á því að svona, þessar stóru efnahagslínur, þær verða eiginlega teiknast upp Já. Í slíkum kjaraviðræðum. Þannig að það eru auðvitað margt undir og ekki allt í höndum stjórnmálaflokkana. Svo annað sem verður að hafa í huga og það að þessi ríkisstjórn, hún fyrsta ríkisstjórn á eftir hrun sem tekur við í ástandi það sem að það engin fjármálahöft. Fjármagnshöft. Þannig ef að sem sé fjármagnseigendum og öðrum hérna Íslendingum líkar ekki málinu á Íslandi, já. Þá taka peningarna sinni í burtu það og fara annað. Og það þýðir auðvitað að það lækkar krónan sem getur henni verið gott, sem er leitið fyrir útflutningsgreinar og túrismann, en auðvitað felur líka sig mjög mikla hættur. Þannig að þetta mjög flóki umhverfi. Og jafnvel þó að menn vilja vinna saman, það verður að vinna með þessum mörgum fleirum heldur en bara þessum fimm flokkum sem að mynda meirihluta í þinginu. Það þarf auðvitað að fá að borðinu aðallega vinnumarkaðarins, það vita allir. Og svo framvegis. Þú nefndir að einn flokkurinn vildi nota auðlindagjöldin til þess að setja í auðlindasjóð. Aðrir flokkar eru búin að lofa að nota þetta strax í innviða uppbyggingu. Þannig að þarna er alveg grundvallar munur á milli manna. Ég held að mér séu sko að það er svona sem manni heyrist að þessi flokkar eru svona í stórum megin atriðum sammála þessa innviða uppbyggingu og hvar þurfi að setja meira fé og til hvers en hérna þá greinir á hvernig á að afla tekna. Flestir sammála að það þurfi að afla tekna með einhverjum hætti, hvort sem það þá hækkun á veiðigjaldi, hátekjuskattur, hvernig á að nýta arð úr ríkisfyrirtækjum og það er svona það sem að mann svona heyrist að núansarnir geti verið miðað við áherslur flokkanna fyrir kosningar. Og Katrín nefndi eignarskatt ekki að líka. Eignarskatt, já. Hvernig á að nýta tekjur af eignum? Eignatekjur. Já. Sem getur þá verið arður eða sko af eignum ríkis. Já, já. Já. En hérna, ég held, ég held að þessari ríkisstjórn verði ekki stætt á öðru en að reyna að grípa stjórnarskrármálið einhvern veginn. Þessum tilteknum flokkum, ef að sjálfstæðisflokkurinn ekki stjórn, já. Þá verðum ekki stætt á öðru en að gera eitthvað í því máli. Og þá heyrist manni svona að það, já, að menn sé að hugsa að setja það mál nú í eitthvað gott ferli. Já. Það mál búið að vera í einhverju helvítis ferli síðan, eftir hrun. En við skulum ekki gleyma því að Sigurður Ingi lagði fram frumvarp breytingar á þreinu. Já, eftir heil langt ferli, margra ára ferli. Það eru tilbúna, geta píratar fórna, það er með píratar muni fyrir það fórna miklu, ef að píratar þurfa að fórna stjórnarskrármannu sem er þeirra bara æru kýr. Já, þá eru þeir að fórna lífi sínu, held ég, Það er nefnilega málið. Ef þeir þurfa að fórna því, og þeir gera það ekkert. Ég hef enga trú á því. Samfylkingin hefur líka lagt mikla áherslu á þetta mál. Sigurður Ingi lagði frumvarp fram á síðasta kjörtímabili eða þar síðasta og hérna ég held að þessir flokkar hafa fjallað þannig þetta mál að þeir verða einhvern veginn og ég geri mig grein fyrir því að þarna eru menn að tala með hennar myndastjórnum stóru málin sem að sameina frekar en sundra. Auðvitað er þetta mál heitt kartöfla. Algjörlega. En þetta, og þarna þurfa menn svolítið kjark, að hafa smá kjark, að setja þetta ekki í einhver dauðadæmt ferli, heldur reyna að vinna þannig að það geti einhvern veginn sameinað, Þetta er nú búið að vera lengi að dagskrá, varst þú hefur nú verið í einhverju stjórnarskrárnefndinni, er ekki það? Jú, það er auðvitað alveg rétt, ég held að sé mjög mikilvægt að það sé tekið á þessu máli með ákveðnum hætti hvernig það verður gert.
menn, nú er það menn að ráðast á stóra máli strax sem er jöfnun atkvæða. Það er allt vitlaust út af því. Nei, sko, ég held að það þýðir nú voðalega lítið að við séum hérna að ræða það hvað kannski verið að ræða því við vitum ekkert það, sko. Nei. Eða allavega veit ég ekkert það og þetta með viðskiptahallan sem Þorsteinn nefndi að það sé ekki ávarpað í málinu, ég veit bara ekkert það. En ég heyrði í gær, eða var ekki Katrín að segja það, að hefur verið rætt kjarasamninga. Jú, jú. Og það náttúrulega eitt undirstöðu atriði í sambandi við viðskiptahalla. Og má ég bara benda á það að það að búa til svona fimmflokka ríkisstjórn eða fjaraflokka, að það eru raun og veru aðalega spurningum að búa til góða liðsheild. Og það skiptir kannski öllu máli að flokkarnir séu að tala saman um málin og að reyna að skilja þau sameiginlegum skilningi. Og ég bendi á það, ég sat einu sinni í fimm flokka ríkisstjórn sem tók við að ríkisstjórn Þorsteins Pálssonar. Ríkisstjórn Þorsteins Pálssonar hafði gríðarlegan meiri hluta og var með ítarlega málefnasamning en sprakk samt sem áður, þannig að það ekki það sem skiptir máli, heldur að sé góð liðsheild og hún varðað. Þessar ríkisstjórn Steingríms Hermannssonar, það sem voru eiginlega, má segja, næstum að sex flokkar, sko, því allt við bandalega var klofið og Steingrímur talaði alltaf við okkur Óla Ragnars inn í hvori lagi. Stefán Valgeirsson var þarna líka. Já, hann er partur að þessu. Og svo kom borgaraflokkurinn, þannig að þetta var nú mjög. Svo getur góð liðsheld líka verið hættuleg þegar Ríkisstjórnir geta setið þó það séu löngu að hættar að koma sér saman og nokkuð skapaðan hlut og það setja og setja og hlutinir ganga úr sér. Sko. Klára þetta Þorsteinn, sko, það sem er kannski, sko, þegar ríkisstjórn er mynduð þá skrifa menn niður málefnasamning út frá verkefnum augnabliksins. En það ævinlega þannig að það koma upp ný verkefni og flókin og erfið og þá er spurningin svo hvort að fólk hefur þrek og í raun og veru samstöðu vilja til að ljúka málunum. Það er það sem verið er að reyna að gera, vona ég, þessa myndir. Auðvitað hljóta menn líka að taka á þessu með stjórnarskrána og það er spurningum það hvað menn sætta sig við lítil skref eða stór og auðvitað hljóta menn að taka á þessu með verðtryggingunni, ég reknaði fastlega með því. Þá voru menn nú að reyna í síðustu ríkisstjórn líka og voru raun og veru komnir með einhverja lending það að afnema verðtrygging á neytendalánum var það ekki. Og skiljiði þannig að verðtryggingamál er dæmigert tæknilegt mál og eins og endurskipulagning fjármálakerfisins sem ég sé að sumir eru að tala mikið það er tæknilegt úrlausnarefni sem valla pólitískt deila eins og sæki standa. Sko, þannig að ég held að við eigum ekki að fara að búa okkur til allavega andstöðu við þessa ríkisstjórn án þess að vita hvernig hún er. Ég held þessi rétt að því leiti það sem að hann var að segja hann Svavar að hérna þarna er og þarf auðvitað að ræða sko, hvernig ætlum við að fara að því að vinna saman og með 32 manna meiri hluta. Katrín að tala mikið að sko, það þurfa að breikka samstöðuna á við. Þingi. Já. Hún á við, held ég, það að menn geti sótt sér stuðning við mál þvert á flokka eða inn í einn flokk ef að það er andstaða annars staðar innan ríkisstjórnarflokkana til dæmis. Já. Ef að hérna þannig að hún geti í rauninni þannig að meiri hlutin geti verið fljótandi í rauninni ég það er það sem ég ímynda mér en ég held að sko við sáum til dæmis bara Björn Leví strax byrjar búin að reyna að sprengja ríkisstjórnina áður en hún er orðin til og ég held að sé svona hlutir sem að þau eru líka ræða það er að smala villi hvernig ætlum við að vera geta unnið saman með 32 manna meiri hluta á þessu þingi eins og það er með 8 flokka. Hann er segja sko þetta snýst náttúrulega ekki bara ríkisstjórnina eða 4 flokka ríkisstjórn þetta snýst líka stjórnarandstöðuna. Hvernig vill hún vinna? Já. Og ríkisstjórn Jóhönnu Sigurðardóttur á síðasta sprettun ég held bara eiginlega 2 ár kannski. Hún var eiginlega minnihlutastjórn. Já og með mjög sterka stjórnarandstöðu með sér þegar þú Bjarni og Sigmundur lagði saman í stjórnarandstöðu var mjög harðvítug stjórnarandstöðu en samt sem áður tókst þeirri ríkisstjórn að koma í gegnum þingið alveg ótrúlega merkilegum málum í bandalagi við hérna hreyfinguna eins og hérna það er ekki skrítið að segja þetta við ákveðna dag þannig að þetta er spurningum vilja stjórnarandstöðunnar stóru málin fór ekki gegn hjá þeirri stjórn þegar Svavar nefndi hérna bankamálin og þau væru tæknilegs eðlis og mörguleit er ég sammálunum það að þar eru tæknileg úrlausnarefni
en það eru líka mjög stór pólitísk efni því að sumir hafa lagt á það ríka áherslu að taka peninga úr ríkissjóði til þess að borga kröfuhöfunum sem eiga núna Arion banka. Frá mínum bæjardyrum séð er þetta forgangsröðin í þágu fjármagnsins á kostnað velferðarkerfisins. Það verið að taka peninga úr ríkissjóði staðan fyrir að setja þá í velferðarkerfið. Þá sem Framsóknarflokkurinn hefur tekið upp og ríkisstjórnin eða flokkarnir sem eru að mynda stjórn hafa sagt að þeir séu að skoða að ef þetta verður gert Þá gengur það þvert á önnur markmið sem þessi stjórnarmyndunarflokkar hafa sagt að það efla velferðarkerfið því að þannig er klárlega verið að forgangsraða í þá fjármagns á kostnað velferðar og þetta er mjög stórt pólitískt atriði. Vona þeir sem eru að mynda stjórn til hlusti vel á þína ráðleikingar í þessum efni. en sko af hverju, ef við verið að tala um að breikka stjórnina, af hverju er þá bara Viðreisn ekki einfaldlega með? Ég held að það nú náttúrulega fyrstulega seint. Það of seint, segir. En ég held að sko, ef við skoðum þetta, þá eru þrír vangir eða þrjár blokkir í þinginu. Það er hægri blokk og svo vinstri blokk, en stærsta blokkin, það eru flokkarnir sem eiga landamæri að miðjunni. Og það sem ég raunverulega skil ekki. Hvaða flokkar eru það þá? Já, þá er ég að tala um Samfylkingu, Framsóknarflokk, Viðreisn og Pírata. Og það sem ég skil ekki af hverju þessir flokkar, þeir eru samanlagt með miklu fleiri þingmenn en VG. Hvernig ætli það að það Framsóknarflokk og Viðreisn er saman í ríkisstjórn? Og það hefði verið eðlilegt að þessir flokkar, allir eða kannski þrír, hefðu reynt að koma sér saman forsætisráðherraefni og mynda ríkisstjórn frá miðjunni til vinstri. Það held ég að hefði verið skynsamlegri leið og meiri líkur á það hefðu verið stjórn sem hefði svona haft tröstari. Veistu hvernig þessi stjórn verður sem verður að mynda núna? Sko fætur. En ég bara legg áherslu á það að ég lít svo á að þeir flokkar sem eiga að landa mér á miðjunni, það sé sterkast á blokkinn en þeir eru auðvitað sundraðir, býstna sundraðir og þess vegna gerir þetta ekki. Það er bændum og svona, þá sem maður ekki hvernig Framsókn og Viðreisn áttu dönni saman. En þarna hefði verið skynsamlegt að byrja. En Viðreisn er ekki með að þú segir að það séu seint að kalla þá inn í þessar viðar. Já, það sýnist mér. Ég meina þetta er komið og þannig að það ég sé ekki hvernig það ætti að gerast. Nema að snúa við blaðinu og hugsanlega gæti væri hægt að snúa þessu yfir í þann farveg að miðjan myndi leiða nýja ríkisstjórn, Sigurður Ingi eða Logi og þá væri hægt að snúa blaðinu þannig við en mér finnst það heldur ólíklegt og fjarlægt. Myndi það breyta verulega innihaldi stjórnarinnar ef að þeir leita hana frekar en Katrín fyrst hún vera svona ofstækisfull? Já, ég held að það yrðu svona meiri miðju áherslur, já, og það yrði þingri áherslur á svona þau sjónum. Katrín er að leggja áherslu á pólitíska breytingar. Já, þú raunar þannig að hún talar sko langt yfir miðjun og inn í hægra. Þegar hún er að tala fyrir málamiðlunum og breyttum vinnubrögum og svo framvegis. Málið eru þetta að Katrín Jakobsdóttir kom tilbúin til leiks. Hún var tilbúin fyrir kosningar með mögulegan meiri hluta. Þú lítur nú að hún hafi verið búin að tala við fólk fyrir kosningar. Já, og svo hérna, hún hafi reynsluna með sér, hún var búin að brenna sig einu sinni. Hún hafi persónulegt fylgi með sér, þannig að þegar hún mætir að fund forseta og biður umboðið, þá er hún með eitthvað í höndunum. Þess vegna fekk hún umboðið. Hún fekk ekki umboðið af því að hún væri formaður hvaða þriðja stærsta flokksins eða hvað það er, eða annars stærsta flokksins þetta. Heldur vegna þess að hún var búin að undirbyggja það að hún hefði fólk sem hún væri í talsambandi við væri tilbúið til að láta reyna á stjórnarmyndun. Hins vegar er erfitt að ráða í hvað þau eiga við þau eru að tala um að breikka stjórnina á einhverjum stígum. Sko, ég held að reynslan sýni nú að það er ekki á vísan að róa að vera með einhvern fljótandi stuðning og eitthvað slíkt og þarft að, eins og Þorsteinn sagði nú einhvern veginn við mig fyrir mörgum árum, sko, það er líkil atriði í ríkisstjórnum, það er ekki gott traust á milli manna og það fólk sé saman í liði, algjörlega, það þarf að vera til staðar. Og Viðreisnarstjórnin, hún til dæmis, svo maður tekið nú dæmi bara langt aftur, var ríkisstjórn sem að vera í þrjú kjörtímabil. Þegar hún tók uppalega við, þá var hún með einsmanns meiri hluta.
hún lenti síðan í alls konar hremmingum á seinni kjörtímabilinu með hérna þið vitið hérna hvarf síldarinnar og svo framvegis þar var tekið á því með góðu samstarfi við atvinnulífið. Sko klóki stjórnmálamenn auðvitað geta komist í gegnum margt en þá þarftu auðvitað að hafa liði með þér. Það þurfa allir að vera í þessu saman. Ég veit ekki Pírata líra og það allt. Ég held að þú veist að sjá það flestir að það geti verið tildilega flókið hérna að því menna. Skein og hægt, menn það er að tala um að menn treysti píratum ekki svona, alveg. Sko að því, bara hugsun og fólk er hugsun og fólk. Já. Það er ekki endilega alltaf pragmatist. Nei. En hérna, þetta er að gefa slæmt. En að sem sé vika þetta út, maður áttast ekki alveg að hvað eiga við. Ég hugsa stundum eða oftast ég heyri þetta að þessi vera að tala við reisna flokk fólksins og hvernig þetta væri sem sé á seinni stigum er erfitt að sjá fyrir sér. En svo hef ég líka heyrt frá vinstri áhrifafólki að það gæti sér fyrir sér einhverja ríkisstjórn eða þar að segja ríkisstjórn sem væri samansett af ef þetta gengi ekki, af hérna vinstri grænum samfylkingu, sjálfstæðisflokki og Viðreisn. Fjórflokkurinn. En það er kannski mögulega einhver svona grilla sem er í bakhöndinni ef að sko á píratana ef að þeir eru ekki til friðis. Málið er náttúrulega að sko framsóknarflokkurinn og Viðreisn, þeim virðist ekki linda sérstaklega vel saman. Maður hefur heyrt að sko samfylkingin er alveg til í að hafa Viðreisn með og hugsanlega pírata líka. En það er en fyrirstaða er meiri innan Vinstri grænna og innan Framsóknarflokksins. Framsóknarflokkurinn á alltaf þennan möguleika núna í þessu að stökkva burt og fara að tala við hinna. Það er þeirra. Hvernig veistu það? Þar er náttúrulega alveg bullandi stjórnarmeirihluti á hægri vegnum. Leggja saman bókstafi, sko, algjör bara gengið uppskilur það. En heldur að það sé óraunsætt? Nei, það er talsamband á milli, búið að vera talsamband á milli, Framsóknarflokks, Sjálfstæðisflokks, Miðflokks. Ég meina það er búið að vera talsamband út allar trissur. Agnes Bragadóttir sagði frá því að þeir höfðu talað saman í síma, Bjarni Ben og Sigmundur Davíð og það var bara fyrirsögn í mokanum. Það er rosa alveg myrkilegt. Já, það er það var önnur fyrirsögn Sigmundur og hérna Sigur Ingi hefðu talað saman. Lilja hefðu verið að vinna í þeim málum. Sigur Dagi, sko, Sigur Dagi. Þeir hafa síma sem sagt. En það er ekki kærleikar þarna á milli. En þegar menn eru völdir og annars vegar, þá eru náttúrulega Framsóknarflokkurinn og Sjálfstæðisflokkurinn yfirleitt til í tuski. En svo hefur maður heyrt það líka, það eru ákveðna efasemdir auðvitað í Viðreisn og líka jafnvel innan Sjálfstæðisflokksins réttmæti þess að fara í ríkisstjórn. En það gæti verið betra að vera utan stjórnar og hérna rækta talsambandi við kjósendur. Já, og eflar sig. Hvað myndir þú segir það, Þorsteinn? Þú ert á heiðursæti hjá Viðreisn. Já, það fer bara allt eftir málefnastöðu. Frjálslynd öfl töpuðu í þessum kosningum og popúlistarnir unnu og stundum þá geta menn samið af styrkleika eftir slíkar kosningar en allt byggist þá málefnum ef menn eiga kost á því að ná verulega góðri málefnastöðu þá eiga menn að gera það og vera opnir fyrir því. Ef ekki, þá hefur menn að byggja svo upp og byggja sína málefnastöðu upp í þinginu, í stjórnarandstöðu. Og þannig að mér finnst það alveg mjög eðlilegt hlutverk Viðreisnar í þessari stöðu. En Sjálfstæðisflokkurinn og Framsóknarflokkurinn, gætur þú séð að fara saman í ríkisstjórn þá með í þessum flokkum sem þú hefur kallað popúlíska? Það er náttúrulega heilmikið að breytast eftir að popúlistarnir klofna út úr Framsókn. Að Sigurður Ingi hefur verið að gera Framsókn að svona gamla Framsóknarflokknum eins og hann var hér áður fyrr. Halldór Ásgrímsson farðan og gerðan að raunverulegu miðjuflokki en Framsókn var hér áður fyrr var miðjuflokkur að meðaltali þegar þeir runnu til vinstri þá fóru þeir bara langt til vinstri meðan að það stóð þegar þeir runnu til hægri þá fóru þeir mjög langt til hægri en voru í sjálfum sér aldrei á miðjunni það var bara svona meðaltals útkoma og mér sýnist að þeir séu að fara svolítið í þennan farveg og þess vegna held ég að það sé alveg málefnalega opið fyrir þá að fara út úr þessu og inn með Sjálfstæðisflokknum og Miðflokknum sem ég lít nú á sem þann flokk sem lengst til hægri. Og en
þeir hafa það málefnilega svigrúm af því að þeir eru komnir eiginlega pólitískt á sinn gamla stað. Já. Þessi sko ég það allt of lítið eftir að þættinum til að segja neitt það sko en þessi stimplað með frjálslyndi og svona sem Þorsteinn með ég ósammála þeim í öllum meginatriðum. Það ein tillaga sem ég með að lokum það í staðinn fyrir orði populisti reynum við að finna eitthvað annað orð. Hvað segir um orði lýðhyggja? Það segja hlaupa alltaf og eftir þeim sem vilja. Eða hvað? Það er mín tillaga hérna. Það má líka nota bara orðið lýðskrum en menn eru feinari. Já, en ég meina skrum er svo óskaplega neikvæð sko. Þetta fólk vill auðvitað jákvæð og góða hluti. Já, jú, það fyrir sig. Við hérna... Mér langar að spyrja bara stutt að lokum. Það þessi hugmynd sem kom fram nýtt kvennaframboð. Það var haldur fundur á Hótel Sögu svona til að bregðast við slæmri útkomu kvenna í kosningunum. Slæm útkomu kvenna er náttúrulega aðallega á hægri vegnum, en ekki vinstri vegnum. Hvað segir þú maður það? Já, ég maður sér það að Katrín virðist taka þetta strax til sín. Ég veit ekki hvort að það að hún sé að taka þetta til sín eða hvort hún sé að tala við Þorgerði að hún setur jafnréttismálin alveg sérstaklega á dagskrá þessarar ríkisstjórnar. Já, ég meina sjálfstæðisflokkurinn verður bara að eiga það við sig. Hvernig hann, þú veist, kjósendur sjálfstæðisflokksins eða þeir sem að velja þar á lista eru hreinlega bara hrifnar af konum en köllum. Köllum en konum. Já. Það bara þannig. Já. Og ég meina það bara þeirra, þú veist, ég Einhver sagði að kvennaframboðið ætti kannski bara vera ef það nýtt kvennaframboðið þá ætti það bara vera á hellu. Já, sko mín skoðun svo, ég veit að mín skoðun kannski ekki aðalatriði hér. Ég meiri lýðræðis sinni en feministi og mér finnst að lýðræðið eigi sjálft að sjá um þetta. Sjálfstæðismönnum er betur við það að kalla stjórnir konur og það er bara þeirra Já. Það bara þeirra. Menn hafa auðvitað nefnt það í sambandi við þessa ríkisstjórn sem hugsanlega verið að mynda að það gæti verið þannig að mikill meiri hluti ráðherra eru konur. Það er auðvelt að stilla upp liðinu þannig að mikill meiri hluti ráðherra verði konur. Já, en ekki rétt að hafa þetta jafnvægi. Það nú það sem kvennabaráttan hefur gengið út að hinga til að bæði kynin fá að njóta sín og við njótum krafta sko allra. Besta er að flokkarnir getu og þessi jafnréttisbarátta hún hefur auðvitað líka útvíkkast í það að vera líka hérna inclusive hvað varðar fatlaða og það annað fólk sem að hefur verið dalti útilokað frá þáttöku en hérna ég nú gömul kvennalistakona og hef svo sem verið líka annað hérna formaður kvatar félags sjálfstæðiskvenna Reykjavík og er til með mikið feminista og lýðræðissinna ég held að það sé mitt mjög mikilvægt fyrir sjálfstæðisflokkinn að huga nú mjög vel að þessum málum hann tapaði heil miklu í fyrra þegar hann missti það var blóðtaka fyrir sjálfstæðisflokkinn að missti öfluga konu til Viðreisnar að huga vel að þessu og ég held til að mynda að prókjörun séu leið sem að eru ekki að virka vel í sjálfstæðisflokknum allavega hefur ekki gert þeim flokki neitt sérstaklega gott í seinni tíð en hvað var það nýtt kvenna framboð þá held ég að það væri framboð sem að ætti meira fylgja á vinstrivænum og væri þá að taka vinstriflokkunum og ég hef sagt að ég hef ekki mjög mikla trú á slíku framboði Jarfurinn svo allt öðruvísi heldur en á 1982-3 eða ég tala ekki um á 1908 það hafa orðið ótrúlega mikla framfæri sem betur fer í þessum efnum en hins vegar heldur sig mjög gott að hafa virt starf og ef að konur auðvitað vilja leggja í þessa vegfyrir þá bara auðvitað gera þær það Við þurfum að hérna slíta þessu og gaman að hafa ykkur hér Ég má segja að við erum með reynslubolta. Þetta er ekki mér fallegt orð. Þorsteinn og Svavar og ykkur Stefán í þakk við erum komin að Þorsteinn aðalheiður og Svavar við fáum hingað Birgi Jakobsson landlækni og svo förum við út í heim og tölum heiminn sem við lifum reyndar öll í netheiminn og tölum áhrif Facebook og Twitter á stjórnmálinu.